Üks talumees töötas põllul. Töötas ja laulis laulu. Tema laulu kuulis üks hunt, kes tuli lähemale. See hunt ei olnud näljane. Ta tahtis pigem juttu rääkida. Hunt tuli lähemale ja küsis. Küll oled looder. Sul on nii kerge töö ja sa veel laulad laule. Meie hundid. Teine asi, me teenime raskelt oma leiba. Alguses pead looma haistma ja nuhkima, siis pärast taga ajama ja kätte saama ja lõpuks veel oma uru juurde tassima. Selle peale kulub kogu jõud ära. Aga sina, looder, ja laulad ka veel. Ja talupoeg vastas talle, seda me veel vaatame, kelle töö on raskem. Selleks, et mina saaksin oma toitu kasvatada, pean ma alguses põldu puhastama. Hunt naeris. Põldu puhastama, see on ju niigi puhas. Ei, ütles talupoeg, meil kasvavad põldudel kivid ja kui mina olen kõik kivid maa pealt suurde hunnikusse ära korjanud, siis alles hakkan kündma. Ja hunt ütles selle peale, hobune aitab ju sul künda. Ei, ütles talupoeg, mitte hobune ei aita mul künda, vaid mina aitan hobust. Ise kõnnin adraga ja lükkan veel tagant. Ja siis pean veel õigel ajal külvama ja jään head ilma ootama. Head ilma ootama, naeris hunt, küll oled sa ikka looder. Aga talupoeg jätkas. Ja kui rahe ei tee idudele liiga, kui päike ei kõrveta taimi, kui paduvihmad ei uputa neid ära, siis küpsevad viljapead ja mina hakkan neid korjama. Kas neid kõiki viljapäid, küsis hunt, neid on ju nii palju. Jaa, ütles talupoeg, kõiki kuni viimseni ja sellepärast me töötamegi hilisöösse välja. Kas nüüd on kõik? Kas nüüd saad süüa? Küsis hunt. Ei, ütles talupoeg, nüüd peab vilja masindama. No, ja kas nüüd saad süüa? Küsis hunt. Ei saa veel, ütles talupoeg. Alguses pead terad veskisse viima ja seal ära jahvatama. No, ja nüüd sööd juba? Küsis hunt. Ei, ütles talupoeg, siis pead sellest jahust ja juuretisest taina valmistama ja pärast paned ahju ja kui leib küpseb, siis võtad ahjust välja, lased tal jahtuda ja siis alles saad süüa. Hunt oli väga üllatatud. Vaat siis, kui raske on sinu töö tegelikult. Ja tuleb välja, et meie huntide elu on ikka palju kergem. Ja ma ei teadnudki, et see leiva kasvatamine ja tegemine on nii raske. Kuule, aga miks sa siis laulad? Kas sul on siis jõudu üle? Ja talupoeg ütles, ma laulan ikka selleks, et mul jõudu juurde tuleks. Seda õpetas veel minu vanaisa mulle. Kui sul on jõud otsas või sul on raske, siis alusta mõnda laulu ja jõud taastub. Sul hakkab kergem ja rõõmsam. Ja hunt uhkas. Aga mina ei tunne ühtegi laulu. Kuule, kes äkki õpetad mulle mõne ja mina aitan sind nii kaua. Ja nii nad töötasid koos kuni hilisööni põllul. Inimene ja hunt. Hunt aitas talupoega tema raske tööga, ise aga õppis tema laule pähe. Ja pärast viis hunt need laulud endaga kaasa metsa
ja õpetas neid kõigile teistele huntidele, et neil ka ikka jõudu juurde tuleks ja et nende hunti südametel ikka rõõmsam ja kergem oleks. Kas olete ehk kuulnud, kuidas hundid uluvad? Nad laulavad niiviisi, ega omal kombel, nii nagu oskavad. Siin on kõige tähtsam, et süda lauleks.